e kompania sa kaba ku nan no ta bai pasa e keurings. Pero ami ta puntra mi mes, nan sa di dje i ke men nan ta koriendo awor sin keuringskaart? Ke men tur e otro kompania ku si, e kompania chikitonan mane e tur bedrijf chikitonan, e plachi o bedrijf chikito, e transfer chikitonan ku nan si tin ku, nan si ta wòrdu kontrolá riba nan keuringskaart, nan si ta bai ta streng riba dje. Anta nan si no, nan si mester kumpli ku lei, anto otro kompania bon bisa ku ta diki grandi, no, free for all. Mi ke men e koi no ta fair. Ke men, i ademas i no tin keuringskaart. Kiko signifiká pa su seguro? Su seguro ta válido? Si bo no tin keuringskaart, bo bo ta haña un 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 seguro, bo seguro ta válido? E ta téknikamente den bon den bon kondishon, ma no siempre hurídikamente. Ke men tur e kos nos tin ku evaluá. Ma komo nos a sinta ku ku DTI, DTI a bisa ku nan tin mashin pa keur 200 outo pa dia, pero ta 60, 70 outo pa dia nan por keur. Nos a puntra nan pero dikon? Nan a bisa ya, polis no ta kontrolá. E handhaving no ta funciona. Ta asina polis controla bo ta wak tur hende ta bini na careda pa busca. Dus tur e cosnan ta problema cu cu nos tin cu tuma nan serio. Pero nos mester ta nos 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 mester ta sincero cu otro y ora bo ta lanta un task force lanta e completo. Bo comprende? Ayera tambe mi a manda bo un par di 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 potret cu nos a saca rond di poco trailer. Bo wak un trailer cu un penso. Otro trailer ta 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 hopi frustiá. Nan ta bisa cu bo wak un di trailer cu bo manda bo ta porta un tin e atributonan cu tin patras. Yu no tin e plachi number patras, nan no tin luz, nan no tin nada. Y tin bia nan ta transporta e e botonan kinan den ora di na tardi cu e sol a baha caba. Anto tin di nan tambe nan ta transporta, imagina bo nan ta transporta boto tin bia cu hende den dje. E koe no ta permití. Kiko mensahe bo tin era kofer polisial van ha? Primeramente pa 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 e ministernan, por fabor ban sinta na mesa ke stakeholdernan importante pa nos por dialogá, pa nos por duna un servisio manera debe ser. Pa KPA mi ta i pa departamento di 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 transporte públiko mi sa ku nan ta hasi nan bèst, pero tambe nos ta tambe ku KPA ta tekort in personeel. Kemey nos tin ku buska un solushon kon nos por ondersteun nan den un manera òf otro. No tin otro manera ta pa nos por traha huntu.